Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. My name is Muhammad Mahyal Azza. On this occasion, I will review the journals of Azkia Muharram Al-Bantania and Ahmad Madkur, Faculty of Education, Syarif Hidayatullah State Islamic University, Jakarta. Tarbiyah and Teaching Sciences Faculty, Metro Lampung State Islamic Studies Institute, Indonesia. Entitled Teaching Arabic in the Era of the Industrial Revolution 4.0 in Indonesia, Challenges and Opportunities. Pada kesempatan kali ini saya akan mereview jurnal dari Azkia Muharram Al-Bantania dari Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah Jakarta dan Ahmad Madkur, Fakultas Tarbiyah dan Ilmu Pengajaran Lembaga Studi Islam Negeri Metro Lampung, Indonesia, yang berjudul Mengajar Bahasa Arab di Era Revolusi Industri 4.0 di Indonesia, Tantangan dan Peluang. Perlu diketahui bahwa revolusi industri 4.0 merupakan fenomena yang mengkolaborasikan teknologi cyber dan teknologi otomatisasi. Konsep penerapannya berpusat pada konsep otomatisasi yang dilakukan oleh teknologi tanpa memerlukan tenaga kerja manusia dalam proses pengaplikasiannya. Abstract. Teaching Arabic as an foreign language TOEFL in Indonesia has been interest of many scholars, but studies on TOEFL in the context of Industrial Revolution IR 4.0 have been rarely conducted. This qualitative study was aimed at investigating the challenges and opportunities in accelerating the quality of Arabic language instruction in the IR 4.0 era. Qualitative data analysis consisting of 4 steps, namely data collection, data reduction, data presentation, and data verification, was applied to analyze the gathered data. According to the research, the challenges are the following: Arabic language teacher limited adaptation to technology, students low motivation to learn, and uncertainty of policies on TOEFL practices. The opportunities to effectively establish Arabic teaching and learning are government support, demands on Arabic language skills in modern workplaces, and availability of interactive multimedia. Yakni abstrak, pengajaran bahasa Arab sebagai bahasa asing TOEFL di Indonesia telah diminati banyak sarjana. Namun kajian tentang TOEFL dalam konteks revolusi industri IR 4.0 sudah jarang dilakukan. Penelitian kualitatif ini bertujuan untuk mengetahui tantangan dan peluang dalam mempercepat kualitas pembelajaran bahasa Arab di era IR 4.0. Analisis data kualitatif yang terdiri dari 4 tahap, yaitu pengumpulan data, reduksi data, penyajian data, dan verifikasi data, diterapkan untuk menganalisis data yang dikumpulkan. Berdasarkan hasil penelitian, tantangannya adalah sebagai berikut: adaptasi guru bahasa Arab yang terbatas terhadap teknologi, motivasi belajar siswa yang rendah, dan ketidakpastian kebijakan tentang praktik TOEFL. Peluang untuk membangun pengajaran dan pembelajaran bahasa Arab secara efektif adalah dukungan pemerintah,
tuntutan akan keterampilan bahasa Arab di tempat kerja modern, dan ketersediaan multimedia interaktif. Introduction. The Industrial Revolution (IR 4.0) has not only changed the economic world but also transformed the education sector into 4.0 version. Subscribe 2017 Shahram and Hussein 2018. The changes generated from IR 4.0 not only provide opportunities but also pose challenges. This period, according to Singh and Marwana 2017, obliges special competencies that are not exactly the same as the skills required in the third industrial revolution, where technology IT was the key driver. Perkenalan. Revolusi industri IR 4.0 tidak hanya mengubah dunia ekonomi, tetapi juga mengubah sektor pendidikan menjadi versi 4.0. Moskep 2017, Shahram and Hussein 2018. Perubahan yang dihasilkan dari IR 4.0 tidak hanya memberikan peluang, tetapi juga menimbulkan tantangan. Periode ini, menurut Singh dan Marwala, pada tahun 2017 mewajibkan kompetensi khusus yang tidak persis sama dengan keterampilan yang dibutuhkan dalam revolusi industri ketiga, di mana teknologi IT menjadi penggerak utamanya. At present, all stakeholders in the educational part must pay close attention to the urgency of IR 4.0 in all subjects, including Arabic language, although not as prevalent as English. Arabic is the world's fifth most widely spoken language with 422 million speakers and has undergone significant developments not only in the Arab region but also in non-Arab countries. Jafar 2018. According to Al-Huri 2015, Arabic is one of the United Nations authorized languages, together with Chinese, Russian, English, French, and Spanish, since 1974. Saat ini, semua pemangku kepentingan di bidang pendidikan harus memperhatikan urgensi IR 4.0 di semua mata pelajaran, termasuk bahasa Arab. Meskipun tidak lazim seperti bahasa Inggris, bahasa Arab adalah bahasa kelima yang paling banyak digunakan di dunia, dengan 422 juta penutur, dan telah mengalami perkembangan yang signifikan tidak hanya di kawasan Arab tetapi juga di negara-negara non-Arab. Jafar 2018. Menurut Huri, bahasa Arab adalah salah satu dari 6 bahasa resmi Perserikatan Bangsa-Bangsa bersama dengan bahasa Cina, Rusia, Inggris, Prancis, dan Spanyol sejak tahun 1974. Two methods. This study was qualitative in nature. Qualitative research does not apply statistical procedures of other methods of measurement related to the process
of data quantification. Strauss and Corbin sit in Criswell 1998. Learning a specific paradigm calls for in-depth observation, including straightforwardly intermingling, analyzing, and comparing the results of previous studies, and finally drawing conclusions based on fact. The data sources in terms of books and previous studies leveraging the forensic language teaching trends in IR 4.0 will elaborated qualitatively. After the data were collected, they were analyzed through qualitative data analyzing consisting of 4 consecutive steps, namely data collection, data reduction, data presentation, and data verification. Mills and Habermas 1994. Yang kedua yakni metode. Penelitian ini bersifat kualitatif. Penelitian kualitatif tidak menerapkan prosedur statistik atau metode pengukuran lain yang berkaitan dengan proses kuantifikasi data. Menurut Strauss and Corbin dikutip dalam Criswell pada tahun 1998. Mempelajari paradigma tertentu membutuhkan observasi yang mendalam, termasuk mencampurkan secara langsung, menganalisis, dan membandingkan hasil studi sebelumnya, dan akhirnya menarik kesimpulan berdasarkan fakta. Sumber data berupa buku dan penelitian sebelumnya yang berkaitan dengan tren pengajaran bahasa asing di IR 4.0 diuraikan secara kualitatif. Setelah data terkumpul, kemudian dianalisis melalui analisis data kualitatif yang terdiri dari 4 tahap berturut-turut, yaitu pengumpulan data, reduksi data, penyajian data, dan verifikasi data. Menurut Mills dan Habermas pada tahun 1994. Next, qualitative data analysis model Mills and Habermas. Data collection. The writer gather data by conducting content analysis and review of literature. Yang pertama yakni pengumpulan data. Penulis mengumpulkan data dengan melakukan konten analisis dan tinjauan literatur. Kemudian data reduction. The writers reduce, summarize, and classify the items needed to answer the research question. Yang kedua yakni reduksi data. Penulis mengurangi, meringkas, dan mengklasifikasikan item yang dibutuhkan untuk menjawab penelitian dari pertanyaan dari sang peneliti. Next, data presentation. The writers present the findings using tables, charts, and other graphic elements. Yang ketiga yakni penyajian data. Penulis mempresentasikan temuan menggunakan tabel, grafik, dan lainnya secara grafis. Next, data verification. The writers verify their research by making conclusions on the data findings. Yang keempat atau yang terakhir yakni verifikasi data. Para penulis memverifikasi penelitian dengan membuat kesimpulan atas data temuan.
And next, challenges. The study has confirmed when Arabic in Indonesia started to develop. However, the strongest assumption is that teaching Arabic as a foreign language in the country is parallel to Indonesia's encounter with Islamic in the 7th century. Hanani. Thus, the use of the Arabic language in Indonesia preceded that of other foreign languages in the country. Despite such a long history, Arabic language teaching in Indonesia still faces crucial challenges, especially in the IR 5.0 era. Selanjutnya yakni tantangan. Belum ada penelitian yang memastikan kapan bahasa Arab di Indonesia mulai berkembang. Namun, asumsi terkuat adalah bahwa pengajaran bahasa Arab sebagai bahasa asing di negara ini sejalan dengan perjumpaan Indonesia dengan Islam di abad ke-7 menurut Hanani 2018. Dengan demikian, penggunaan bahasa Arab di Indonesia mendahului penggunaan bahasa asing lainnya di tanah air. Terlepas dari perjalanan sejarah yang demikian, pengajaran bahasa Arab di Indonesia masih menghadapi tantangan yang krusial, terutama di era IR 4.0. Teachers lack of adaptability to technology. Integrating technology into foreign language instruction in the digital era is unquestionably vital and scientifically suggested. However, as Lecoito and Richardson argued, technology may not be effectual in the classroom without the active role of teachers who are well informed about the technology itself and its execution to reach their educational goals. Mengenai tantangan yang pertama yakni kurangnya adaptasi guru terhadap teknologi. Mengintegrasikan teknologi ke dalam pengajaran bahasa asing di era digital tidak diragukan lagi penting dan sangat disarankan secara ilmiah. Namun, seperti yang dikemukakan Lecoito dan Richardson, teknologi mungkin tidak akan efektif di dalam kelas tanpa peran aktif guru yang mengetahui dengan baik tentang teknologi itu sendiri dan pelaksanaannya untuk mencapai tujuan pendidikan mereka. Next, low motivation of Arabic language learners. Low interest and motivation in learning is one of the major challenges in developing Arabic language education in Indonesia. According to Wahab, the difficulties in learning Arabic are mainly due to psychological, educative, and social factors. The students' lack of motivation to learn may be due to their age and the teacher role changes. Yang kedua yakni rendahnya motivasi pembelajaran bahasa Arab. Minat dan motivasi belajar yang rendah merupakan salah satu tantangan utama dalam mengembangkan pendidikan bahasa Arab di Indonesia. Menurut Wahab, kesulitan belajar bahasa Arab terutama disebabkan oleh faktor psikologis, edukatif, dan sosial. Kurangnya motivasi belajar siswa mungkin disebabkan oleh usia mereka dan peran guru. Cengiz. Next,
uncertainty of educational policy in Arabic language teaching. Educational policy plays a pivotal role in Arabic language instruction. The existence of an Arabic language learning program and its development in a school reflect how the educational institution leads the program towards an effective direction. A quality learning program, according to Tiar and Nugroho, necessitates a policy where the learning objectives expected by stakeholders of educational institution can be achieved. Selanjutnya yakni ketidakpastian kebijakan pendidikan dalam pengajaran bahasa Arab. Kebijakan pendidikan memainkan peran penting dalam pengajaran bahasa Arab. Adanya program pembelajaran bahasa Arab dan perkembangannya di suatu sekolah mencerminkan bagaimana institusi pendidikan mengarahkan program tersebut ke arah yang efektif. Program pembelajaran equality menurut Tilar dan Nugroho memerlukan suatu kebijakan di mana tujuan pembelajaran yang diharapkan oleh stakeholder lembaga pendidikan dapat tercapai. Opportunities. Despite the barriers, Arabic language teaching in Indonesia shows potential for development. The following are the opportunities in which Arabic language teaching stakeholders can participate, especially to address the inevitable IR 4.0 era. Peluang. Meski ada hambatan, pengajaran bahasa Arab di Indonesia menunjukkan potensi pengembangan. Berikut adalah peluang di mana para pemangku kepentingan pengajaran bahasa Arab dapat berpartisipasi, terutama untuk menyikapi era IR 4.0 yang tak terelakkan. Government supports for the use of technology in education. The Indonesian government realized that the country's development requires accelerating the quality of education by encouraging all stakeholders to benefit from information and communication technology (ICT). This objective is officially highlighted in the Ministry of Education and Culture's Regulation number 65 of 2013, which states that every teacher must employ ICT in an integrated, systematic, and effective way for studies. Ayu reported that the Indonesian government also supports the growth of social innovation among young Indonesians to face IR 4.0. Peluang yang pertama yakni dukungan pemerintah untuk penggunaan teknologi dalam pendidikan. Pemerintah Indonesia menyadari bahwa pembangunan negara membutuhkan percepatan kualitas pendidikan dengan mendorong semua pemangku kepentingan untuk memanfaatkan teknologi informasi dan komunikasi (TIK). Tujuan tersebut secara resmi tertuang dalam Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 65 Tahun 2013 yang menyatakan bahwa setiap guru wajib menerapkan TIK secara terintegrasi, sistematis, dan efektif bagi siswa. Ayu pada tahun 2017 melaporkan bahwa pemerintah Indonesia juga mendukung tumbuhnya inovasi sosial di kalangan anak muda Indonesia
dalam menghadapi IR 4.0. Arabic language skills in modern workplaces. In this free market era, people can easily have access to jobs in every part of the world, which implies the possibility of becoming Arabic language teachers in other countries. The Arabic language is learned by students in Arab and non-Arab countries. In the United States, for example, Arabic-speaking parents recognize a wide variety of benefits of Arabic language lessons for their children, i.e. enhancement. This condition implies that Indonesian students mastering Arabic skills have greater opportunities to work not only in their home country but also overseas. Keterampilan bahasa Arab di tempat kerja modern. Di era pasar bebas ini, orang dengan mudah memiliki akses ke pekerjaan di setiap belahan dunia, yang menyeratkan kemungkinan menjadi guru bahasa Arab di negara lain. Bahasa Arab dipelajari oleh pelajar di negara Arab dan non-Arab. Di Amerika Serikat misalnya, orang tua penutur bahasa Arab mengakui berbagai macam manfaat pelajaran bahasa Arab bagi anak-anak mereka. Arili dan Hasan. Kondisi ini mengisyaratkan bahwa pelajar Indonesia yang menguasai bahasa Arab memiliki peluang lebih besar untuk bekerja tidak hanya di negara asalnya tapi juga di luar negeri. Next, availability of interactive multimedia as an alternative learning process. Interactive multimedia is a new technology with enormous potential to change ways of learning, obtaining information, and entertaining by involving users as control and combining various types of interactive media such as audio, video, text, and image. Multimedia taxonomy is at 4 levels, namely lead interaction, middle level interaction, a system that combines computers and video links, use of visual, audio, and other sources, Azhari. Teachers are advised to develop an Arabic learning system by using interactive multimedia so that students can learn easily and pleasantly, recommend and Qadri. Furthermore, multimedia can cultivate the learner's interest. Shaimeli. Kemudian selanjutnya, tersedianya multimedia interaktif sebagai alternatif proses pembelajaran. Multimedia interaktif merupakan teknologi baru yang sangat potensial untuk mengubah cara belajar, memperoleh informasi, dan menghibur dengan melibatkan pengguna sebagai pengontrol dan penggabungan berbagai jenis media interaktif seperti audio, video, teks, dan gambar. Taksonomi multimedia berada pada 4 tingkatan, yaitu yang pertama interaksi terkecil, interaksi tingkat menengah, sistem yang menggabungkan komputer dan cakra video, dan penggunaan visual audio dan sumber lain. Az-Zuhri. Guru disarankan untuk mengembangkan sistem pembelajaran bahasa Arab dengan menggunakan multimedia interaktif sehingga siswa dapat belajar dengan mudah dan menyenangkan. Rukimin dan Qadri. Selain itu, multimedia dapat menumbuhkan minat peserta didik. Shamli. Conclusion. The Arabic language cannot be considered as marginalized compared with other foreign languages in the IR 4.0 era.
Thus, an innovative, creative, appropriate, enjoyable, and competitive Arabic learning process is necessary, with professional language instructors, methodologies, and learning media in accordance with global standards. This policies high commitment and visionary perspectives on the management of educational institutions and supporting the Arabic language are oriented towards developing human resources in accordance with the development of science and technology. Commitments based on technology are expensive, but this assumption is not always true. Skill development sometimes becomes more expensive because it requires high maintenance costs. Skill-oriented development in higher education institution is usually based on classic reasons such as limitation in the implementation of conventional classroom learning. Conventional face-to-face learning in the future will be increasingly replaced by decentralized learning through interactive CDS, web-based, and other IT devices. In addition, it is also necessary to develop or use IT-based teaching media or talking benefits from up-to-date software and hardware for Arabic language learning. Yang terakhir yakni kesimpulan, bahasa Arab tidak dapat dianggap terpinggirkan dibandingkan dengan bahasa asing lainnya di IR 4.0 era. Oleh karena itu, diperlukan proses pembelajaran bahasa Arab yang inovatif, kreatif, sesuai usia, menyenangkan, dan kompetitif. Dengan pengajar bahasa yang profesional, metodologi, dan media belajar yang sesuai dengan standar global. Dengan demikian, kebijakan komitmen tinggi dan cara pandang visioner dalam pengelolaan lembaga pendidikan dan penunjang bahasa Arab berorientasi pada pengembangan sumber daya manusia yang sesuai dengan perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi. Komitmen yang didasarkan pada teknologi memang mahal, tetapi asumsi ini tidak selalu benar. Pembangunan fisik terkadang menjadi lebih mahal karena membutuhkan biaya perawatan yang tinggi. Pengembangan perguruan tinggi yang berorientasi fisik biasanya didasari oleh alasan klasik seperti keterbatasan dalam pelaksanaan pembelajaran di kelas konvensional. Pembelajaran tatap muka konvensional di masa depan akan semakin digantikan oleh pembelajaran terdesentralisasi melalui CD interaktif, basis web, dan perangkat IT lainnya. Selain itu, perlu juga dikembangkan atau digunakan media belajar basis IT atau memanfaatkan software dan hardware yang mutakhir untuk pembelajaran bahasa Arab.